Maovisa amwe ma kũlũnga waĩlu wa mĩio ũtandĩthyanĩ nĩmeũmavena. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ twĩambĩlĩĩlya maũvoo nĩ kana ndongoi ya kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, nĩwaumanĩa syĩko ila syĩendee sya Kenya kwa nzĩa itekũeleeka. Aitũla mũtĩ vanene kĩko kĩla kĩneekĩkĩie mũmbunge wa tene wa Limuru, Peter Mwathi, vala ithokoo inookĩlile mathikonĩ amwe kũya Limuru, na Mwathi aatĩĩwa nĩ andũ ala ũkũweta ta manaĩ na ngalĩ mũthemba wa Subaru na kũtekwa nyara. Ĩngĩ ndongoi ĩĩ ya ũlei nĩyaweta kana nĩ kĩndũ kya kĩtekũeleeka kwona silikalĩ ĩtekwĩthukĩĩsya wasya wa mwene nthĩ na kũendeea na kwĩka syĩndũ ila syĩũthatya ene nthĩ, aiweta ta mekũendeea kũtetea ene nthĩ kwĩsĩla koti, kũneena na andĩki ma maũvoo, na kwĩsĩla mĩtandaonĩ mbaka methukĩĩw'e. Joseph Kĩtheka ena ĩlivoti mbeange. Aineena na andĩki ma maũvoo maovisinĩ make mũsyĩnĩ wa Ilovi Wenda Command Center, Kalonzo nĩwatũla mũtĩ syĩko ila syĩendee sya Kenya kwa nzĩa ĩtekũeleeka. Aitũla mũtĩ vanene kĩko kĩla kĩnamũkĩtĩkĩie mũmbunge wa tene wa Limuru, Peter Mwathi, na ũla ĩtina wa ithokoo ila inookĩlile mathikonĩ amwe kũya Limuru, kavindanĩ kala ũla ũnee mũnini wa President Rigathi Gachagua ũnavikĩte. Na nduthĩnĩ isu, mũmbunge ũsu wa tene Peter Mwathi aatĩĩwa nĩ andũ ala ũkũweta ta manaĩ na ngalĩ mũthemba wa Subaru na kũtekwa nyara. The evidence is irrefutable. This was a state-sponsored attack and abductions. Honorable Mwathi is here with us today, and Honorable Ireri is in hospital in Kiambu. They will tell the country their harrowing night of terror with a state-sponsored abduction squad, the Subaru boys. We condemn in the strongest terms possible this state-sponsored terrorism against its own citizens, a terrorist attack on one Kenyan is an attack on all of us, regardless of race, ethnic community, and political persuasion. An abduction of one of us is an affront to all who believe in a free and democratic society. We therefore call upon all Kenyans, irrespective of ethnicity and political persuasion, to call out this rogue regime and in one accord say, "No, no more state-sponsored terrorism." As I started talking about Riggy G, there was a huge surge of youth who came specifically to the VIP tent. And I noted that VIP tent was like a target. So I was speaking and looking at them and trying to bring peace, telling them I'm peaceful, everybody who is here is peaceful. And they said, "Don't tell us about Riggy G." Ĩngĩ, ndongoi Olei nĩyaweta kana nĩ kĩndũ kya kũsaanĩsya kwona silikalĩ ĩtekwĩthukĩĩsya wasya wa mwene nthĩ na kũendeea na kwĩka syĩndũ ila syĩkũthatya mwene nthĩ. Aiweta ta mekũendeea kũtetea mwene nthĩ kwĩsĩla kotinĩ, kũneena na andĩki ma maũvoo na kwĩsĩla mĩtandaonĩ mbaka methukĩĩw'e wasya woo. Vala wenda silikalĩ ĩseũvye nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka. This regime has demonstrated time and again that they are not interested in justice or in the interests of Kenyans. Since the tabling of the report in Parliament almost a year ago, on December 7th, 2023, the NADCO agreement has not been implemented. The few concessions on the cost of living have not even been honored. The matters relating to electoral justice have not been implemented, including evaluation of the 2022 election outcomes. The constitutional and legal reforms to ensure credible elections are still pending. Of particular concern are the constitutional timelines for boundary delimitation and the reconstitution of the Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC. The regime is already breaching the constitution by failing to meet constitutional deadlines for boundary delimitation. We are already facing, ladies and gentlemen, a constitutional crisis. And I saw the cry by the management of the IEBC, saying they're seeking an advisory for the Supreme Court. Well, they should just tell Mr. Ruto to implement NADCO report. On IEBC, The regime is not interested in the reconstitution of a credible commission. Through sponsored court cases, the process of setting up the panel has been frustrated. Nĩmathana ta ũlei nĩmekũendeea kũũngama na mwene nthĩ na kũleana na kũvinyĩĩwa kwa Akenya, kwĩ vo kũleana na syĩndũ imwe ta kũnenganwa kwa kĩwanza kya ndeke kwa kambuni ya kĩmbene ya Adani, katĩ wa syĩndũ ingĩ ila mwene nthĩ ũleanĩte nasyo. We will not allow, A, the balkanization of our nation. B, we will never again allow the rigging of elections. And C, we will continue to resist against oppression, come what may. Joseph Kĩthenge, livoti ya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Seneta wa kaunti ya Masakũ, Mũwandu Agnes Kavindu Mũthama, nĩwamwenda President William Ruto kwĩyumĩlya na kũmatetea aka kumana na syĩko sya kũnyamaaw'a kaũnĩ wa kĩmĩvaĩ. Aiweta kumana na wongeleku wa syĩko ii, ũndũ ũyũ ta ũtw'ĩkĩte mũisyo kwĩ mathayũ moo. Aineenea ũmbanonĩ ũla wĩmaetete vamwe aka ma ĩkanisa ya AIC Matu, Kavindu nĩwaumanĩa syĩko sya aka kũawa aimwenda President Ruto kwĩsĩla mũvea wa ũseseei kũmosea matambya ala meũtwaĩĩsya syĩko ithi. Aiweta nĩ haki ya aka kũkwata ũseseei kuma silikalĩnĩ. Ben Mũsaũ ena ĩlivoti mbeange. Seneta Kavindu aineenea ĩkanisanĩ ya AIC Matu nĩwamwenda President William Ruto kwĩyumĩlya kũmatetea na kũmeeta na aka kumana na syĩko sya kũnyamaaw'a kwa kĩmĩvaĩ. Aiweta wongeleku wa syĩko ithi ta ũtw'ĩkĩte mũisyo kwĩ mathayũ moo. Na ninataka kuongelelea mambo ya gender violence. Gender violence katika taifa letu imekuwa donda sugu, na wanawake wameuawa, wanawake wamedhulumiwa, na tunakataa hii mauaji yanaendelea wanawake. Sijui ni kwa nini ni wanawake tu wanashikwa na kuuawa. Hata waume wengine wamegeuka kuwa wanyama, anachinja mke wake kama mbuzi. Na hii tunalaani kitendo hiki, tunakilaani kabisa, na wamama hao wote wako mahali hapa wamelaani hiki kitendo. Kavindu nĩwoosa ĩvuso yĩĩ kumanĩa syĩko sya aka kũawa. Aiweta mũvea wa ũseseei nĩwaĩlĩte kũmosea matambya ma kĩmĩao ala makwatĩkana maitwaĩĩsya syĩko ithi. Na ninataka kuongea na His Excellency, the President of the Republic of Kenya, Mr. Honorable William Samoei Ruto. Tafadhali, wewe ni baba yetu. Wewe ni baba wa taifa wakati kama huu. Tutetee kama vile baba hutetea watoto wake. Tetea wanawake. Tunataka ututetee. Ukiongea na polisi, watainuka na watatutetea. Na kwa hivyo tunakuomba, tafadhali, ongea na police force ili waadhimishe, na mtu akitenda kitendo kama hiki, na yeye pia akafungwe, hata kama atafungwa maisha. O ĩngĩ, Kavindu eweta o na amwaitũ akũũ ti atiĩle na ĩtina nĩ thĩna ũyũ, na mũno mũno ala mekũmbĩlĩtwe nĩ ũkya. O ĩngĩ, Kavindu eweta o na amwaitũ akũũ ti atiĩle na ĩtina nĩ thĩna ũyũ. Aiweta mũno mũno ala mekũmbĩlĩtwe nĩ ũkya tamo methĩĩtwe mũisyonĩ mũnene wa kũvithũkĩwa nĩ mbũlĩli ithi kumana na mawĩkalo moo mate ma kwendeesya. Kũu akyumya ũkũlyo kwĩ silikalĩ sya kaunti kũmakĩa nyũmba amwaitũ ala akũnĩku nĩ kana kũĩkĩĩthya nĩ asũvĩĩku. Mama mzee wa miaka 80 ananajisiwa kwa nyumba yake. Hawa wakongwe wako na haki ya kutunzwa na kulindwa na taifa la Kenya. Kwa hivyo tunahitaji security kwa ajili ya wakongwe wetu manyumbani. Waache kunyanyasiwa na watu. Na ni kwa nini hata wanaishi kwa nyumba ambazo hazina milango? Naita pia county governments waangalie watu kama hao, wale wako very needy, ambao hawawezi kujijengea, wajengewe, maana kuna pesa kama hizo ambazo zinaweza kujengea watu kama hao. Pia kwa serikali yetu, pia kwa serikali yetu ijengee watu kama hao, maana hawajiwezi, hawana mbele, hawana nyuma, na wanaishi kwa nyumba ambazo hazina milango. Ndio maana wananajisiwa na usiku. Imagine mama wa kushika mama mzee. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nĩ mũvea mũno, Ben Mũsaũ, na ĩndĩ tũisonga na mbee nĩ kana ĩvindanĩ yĩĩ silikalĩ ya Kitui ĩnanenganie mavundĩsyo kwĩ athambĩi ma kĩw'ũnĩ nĩ kana kũtetheesya kwovosya ala meũkitĩkwa nĩ mbanga sya kĩw'ũ. MCA wa wodi ya Kanzikũ Kitui kya Ĩtheo, Kyalo Kĩmũli, nĩwenda silikalĩ ya Kitui yongelange athambĩi asu kĩla kĩsionĩ nĩ kana kũtangĩĩa ene nthĩ na mbanga sya kĩw'ũ ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua. Kyalo aweta kĩĩ ĩtina wa wodi yake kũkwata ũkũno wa kwasya kamwana kamwe ka ũkũũ wa myaka 14 na kala kanatiiwe nĩ thayũ kaithambĩa ndianĩ ĩmwe wodinĩ ĩsu na kwenda ene nthĩ mevetane na kũla kwĩ kĩw'ũ kingĩ. Onesmus Kyalo ena ĩlivoti mbeange. Silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩyendeka kwongela athambĩi isionĩ sya ndũanĩ ĩtina wa kũvundĩsya amwe maũndũ ma kũthambĩa no kana kwovosya ene nthĩ ala makitĩkwa nĩ mbanga sya kĩw'ũ ĩvindanĩ ya mbua. Ũkũlyo ũũ waumw'a nĩ MCA wa Kanzikũ, Kyalo Kĩmũli, vala ĩneena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa wodi yake kũkwata wasyo ĩtina wa kwasya kamwana kamwe ka ũkũũ wa myaka 14 na kala kanalikile ndianĩ kaithambĩa na kwasya thayũ wako. Kwa divers maitũ, ithyĩ nĩtatatie na andũ ma kũu mũsyĩ na nĩtemiwe, na mo ĩla mokona mena mina ndakĩka 20 nĩmatosya kana kaitũ. Ngĩtũngĩa county government mũvea nũndũ nĩmanatrain divers mbingĩ sya Kitui, na nenda ndo makũlya mende no train divers kana ũsethĩa ĩla kũu Mũtomo kwĩthĩa na issues, kwĩna divers sya kũu Mũtomo syĩkuma kũasa nũndũ wa cost ya kũmaumya. Kũu ma train divers ona katika ward levels. Ũsethĩa katika kĩla ward ĩna at least two divers matonya kũtetheesya ĩla kwĩthĩa na syĩndũ sya mũthemba too. Lakini nĩmatũngĩa mũvea nũndũ nĩmambĩĩe ĩseso yu na nĩ ambĩĩo sya matunda nũndũ kĩtha tĩĩ namo, tĩthĩa tavakũna wĩa mwingĩ mũno. Kũu nĩ mũvea mũno, county government kwĩsĩla ũla wĩ ngavana witũ, Ngavana Malombe. Ũũ nĩ ũka ĩtina wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui kũvundĩsya amũika maũndũ ma kũthambĩa no kana kũtetheesya kwovosya ene nthĩ ĩvindanĩ ya mbua. Ũkũlyo nĩũendee na kumw'a kwĩ asyai masũvĩe syana syoo ĩvindanĩ ya mbua nĩivingĩte masukulu no kana kwĩsũvĩa na mbanga sya kĩw'ũ kana lelũ. Ũũ waneenewe mũnini wa kivu wa sub-location ya Kĩvandeni ĩla ĩ wodinĩ ĩsu ya Kanzikũ. Ĩvindanĩ ya holidays syana syĩ mũsyĩ, tũendee na kũthuthya asyai makisye nĩmatekia syana nĩ kenda twĩthĩwa nĩtwa avoid incident imwe ta isu. Kwoou syana nĩsyaĩle nũsũvĩwa mũno ĩvindanĩ ĩno. Asyai nĩtũsunge syana mũno. Na ũkĩthĩa nĩweka pull up kana kaku kakumaalũka, ĩthĩwe nĩwamanya vala kathi. Na still, syana no syĩemete asyai, lakini tũyaĩle ũlekesa. Twaĩle kũendeea na kĩnĩ kũinsist asyai masũvĩe syana. Aa nĩ amwe ma andũ ma mũsyĩ wa kamwana kau na kala kanaminie na kwasya thayũ maineena na andĩki ma maũvoo. Katika family members, nĩngwenda kũlya serikali ya county na serikali yoyote ile ama yule mwenye anataka kusaidia, atusaidie, maana hii mazishi si rahisi na ni kifo imetupata ghafla na hatuna uwezo mwingine ila tu kusaidiwa. Tunataka kuzika mtoto wetu vizuri sana. He's one of our best boys in my class, na nĩtwaasya mũno ta sukulu na ta society nĩtweew'a twaasya. Twĩvoya Ngai anenge family ĩsu vinya, na ĩtũnenge vinya as a society. Na kĩngĩ nĩngũkũlya nĩ kenda syana ila twĩ mĩsyĩnĩ, freedom ĩla tũnengwa, freedom ĩsu tũmĩtũmĩe nesa. Twatũmĩa freedom nesa, nĩtũkwepukana na mbanga syĩ kĩvathũkany'o kĩvathũkany'o. Na pia asyai, nĩtũkatail na tũkĩthĩa na controlled freedom ĩla tũnenge syana sitũ. Nĩasya Ngai atethye family ĩsu na syana ila ingĩ. Ĩsu ĩthĩwe nĩ ĩsomo ĩna woo, kana wĩthĩe ĩvinda ĩno ya mbua nĩtwakĩana na mbũsĩ, nĩtwakĩana na dams, na nĩtwakĩana vandũ vonthe vombanĩe kĩw'ũ ũtee nĩ mũthanga wakyo. Ndilivota ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV nĩ ta Onesmus Kyalo. Atongoi ma ngwatanĩo ya atandĩthya kuma sokonĩ wa Kakũyũnĩ kũya Kangundo ya ũthũĩlonĩ wa sua nĩmookĩlya monyungunyĩsyo moo ĩũlũ wa ũthũkũmi wa maovisaa amwe ala makũlũnga waĩlu wa mĩio ya ũtandĩthya kana Consumer Protection Unit ala methĩĩtwe maithiũũka isionĩ kĩvathũkany'o na kwelelũkya ũthũkũmi woo na kũvena atandĩthya ilovia. Atandĩthya aa maweta kana maovisaa ala meũtambũka isionĩ syoo maikwĩyĩelesya kwoo nesa, na nĩmekũkunĩkĩla syĩndũ sya ũtandĩthya ila ivĩtũkĩtye matukũ, ateo nĩmalikĩle mawĩa angĩ ta ma NEMA, ũvathũkanu na mĩtalatala yoo, kĩndũ kĩla kĩetete kĩũyũ kingĩ kwĩ atandĩthya aa, nĩkwĩthĩwa makoaninĩ moo ala methĩĩtwe ma mathangũ ma nylon mateũvikwa kotinĩ na nĩmeĩtwe ilovia katĩ wa silingi 5,000 na 50,000. Boni Mũtĩsya ena maũvoo mbeange. Atandĩthya aya maelesya kĩla kĩũmanenga thĩna mũnene nĩ kwĩthwa maovisa ala meũtambũka isionĩ syoo maiweta ta maũsisya waĩlu wa syĩndũ, ateo nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo maisyoka maiweta ta manema na kũendeea na ũkunĩkĩla mĩio kĩvathũkany'o sya syĩndũ ila sivĩtũkĩtye matukũ ma ũthũkũmi kana kũthoow'a, na ĩngĩ kũsisya ala meũthũkũma na mathangũ ma nailoni ala makũnĩtwe mũũngũ nĩ silikalĩ. Na for the last one week, nĩtwĩthĩĩtwe na thĩna wa andũ ma NEMA ala meũthiũũka kĩsionĩ kĩĩ na maikwĩtambulisha nesa, na mbanji sya wĩa mai nasyo, na meũthĩny'a ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ kya Kakũyũnĩ. Nĩmeũka makalika ndukanĩ, makalilya expiry dates sya syĩndũ, na mayĩũkuanĩsya syĩndũ imwe na tĩtesĩ kana nĩmo mokĩte asyo kana nĩ kyaũ methĩwa mayĩka. Na maũtwaa vaya volisi, nthĩnĩ ya volisi ĩla ĩ Kakũyũnĩ, maithi mayũ accuse na maũndũ maingĩ, maikwĩtya mbesa, na mayenda mbesa siũtũmwa through simũ, meenda mbesa sya cash. Na twĩ mũthenya wa ĩso, nĩtũneethĩiwe na andũ meyĩta ma NEMA, ala tĩte sure nĩ ma NEMA kana ti ma NEMA, nũndũ ona expression yoo ndĩkwonany'a kana nĩ ma NEMA. Vai any warrant search meũtwony'a ya kana maumĩte kwa NEMA, na me accompanied na asikalĩ ala tĩtesĩ kana me collaboration namo, na mayũka mailika ndukanĩ, na kĩla vani mekwĩka me make sure maitw'ĩka mauma ndukanĩ maumaa kĩndũ. Ona vailye ata, ona methĩa kĩndũ kĩte na shelf label mayosa, mbora nũndũ mindo aim yoo nĩ kũtũvena mbesa, me make sure mauma na kĩndũ ona ketha nĩ kyaũ. Maovisa ala meũtwaĩĩsya ĩso meũtata methĩĩtwe maikwatĩanĩa na maovisa ma volisi, na thĩna mũnene wa atandĩthya aya nĩ kwĩthwa ala makwatĩkana na mathangũ mateũnewa mwanya wa kumĩlw'a mbee wa koti kũsũngĩa makũlyo, ateo menengane ilovia kana mbesa selesele vau kwa vau, ilovia ila syendee na maũmĩsya kwĩthwa maitw'a ilovia mbingĩ. Nĩtwĩthĩĩtwe na thĩna for the last one week. Nĩtwĩthĩĩtwe twĩ na andũ meyĩta ma NEMA, ala mo tũtanesa ũmanya nesa kana mo nĩ ma NEMA, na mathĩnĩtye mũno soko ũũ witũ wa Kakũyũnĩ, kũka kũkwata andũ, na mamakwata maimatwaa vaa volisi ũũ witũ wa Kakũyũnĩ, na kũka ũvikĩĩa ona yu makwatĩte andũ more than mĩthenya 10, vai mũndũ ona ũmwe waaĩsa ũtwawa kotinĩ. Na maenda vu nĩmekumw'a mbesa, na tatĩa nzama ma soko, andũ maitũ nĩmatũĩĩe mũno vyũ, nũndũ nĩmeũthĩnw'a. Mũndũ aenda vaya ivenwa ngili ta 20, 30, 10, na soko itũ watũĩĩa ithyĩ nzama vyũ, na tweethwa tũte na ũndũ ũngĩ wa kwĩka. Na mavika vu, meumw'a mbesa, na nĩtwĩ na ũkũsĩ wa kana nĩmekũthi ona soko ila ingĩ itũthyũlũlũkĩte. Na kyeva kitũ nĩ kana tũinesa kwĩw'a mũndũ ũmwe ũvikiw'e kotinĩ akatw'ĩka ĩvĩtyo nĩ yĩyĩ na mũndũ ũsu e kotinĩ. Kwoou tũtikwenda etha nĩ ĩvĩtyo andũ maitũ mavĩtĩtye, matwawe kotinĩ, koti ĩkaamũe mũndũ ũũ nũvĩtĩtye na ĩvĩtyo yake nĩ yĩĩ, kũte kũtwawa vaa volisi na kũthi kumw'a mbesa, na nĩ mbesa mbingĩ, ũmwe aumĩtw'e 30, ũngĩ akaumw'a 40. Na twamina ũvika vaa volisi, vai the right procedure ĩla ĩkũatĩĩwa, nũndũ ĩtwĩsĩ wakwatĩkana makosa watwawa volisi, nĩwandĩkĩawa cash bail ya ũthi kotinĩ. Wĩkilya wavika vu ũkambĩĩa ũkũlw'a wĩna kyaũ kana wĩna mbesa siana. Na waweta mbesa, ũtonya ũweta mbesa makalea, which means asu nĩ andũ mate after kĩla mokĩte kwĩka, lakini me after kũvena andũ mbesa. Na yu kĩndũ kyu tikyo tĩ ũkondemu na tĩasya kĩyaĩle ĩtha kĩyĩkĩka sokonĩ witũ wa Kakũyũnĩ, na ĩvaĩle ĩtha vena procedure ĩla nzeo yĩatĩĩwe, nũndũ yu takwa nĩnaveniwe ngili 30 ila ndesĩ ngarikava ĩndĩĩ. Ũmwe wa maovisa ala mewetwa ta meũthiũũka kĩsionĩ kĩĩ nĩwevathana na ndeto sya kana nĩmethĩwa maikwata andũ ala meũtũmĩa mathangũ ma nailoni na mavataniwe, ateo moo methoi ma waĩlu wa syĩndũ, ũvyũ na imwe mosete sya kũnengane mokonĩ kana kũvena atandĩthya aya. Ah, no, those, mwenye anaweza kushika hiyo ni any police officer may arrest with or without. You are told there is a person we tumechukua 5000. Na mimi nikikwambia, angalia mwenye hata angalia zile cash bills kwa nje nazo ni 10,000. Kama kulikuwa na pesa inachukua, singechukua hiyo 10,000. Ah, there is no anything like that. Hizo ni vitu hata sijui ni nini hizo ndani. We don't do that because hata mwenye huyo, si uangalie, ni wa lini, ni wa jana ama ni juzi, alikuwa dustbin. We don't do that. Hapo, hizo ni allegation. We don't do the hizo unasema ati tulichukua pesa. We don't do that. With expired goods. Don't rely, hatufanyi, si NEMA. Vaa moka kũlingana nĩtũũtavw'a na amwe ala manakwatiwe nũndũ me o vaa, lakini ithi kĩ nzama ripoti ila meũtũnenga metwĩa maikwatisye ũtũtavya nĩ mwaũ mekĩte ũka na asikalĩ, na moka na asikalĩ ĩndĩ maimantha o kĩndũ kĩla meũmantha, na mayosa ona ti mathangũ me moka, mayosa o kĩndũ kĩngĩ, measya no expired, na ĩndĩ maikua mũndũ na kĩndũ kĩu. So, tĩyũmamanya nesa ĩ mwaũ. Ve mũndũ mũka mũito nakwatiwe, na nakwatiwe, mũndũ ũsu atialĩtye ĩvinda nini mũno kũsyaa, anatinda avingĩwe vaya volisi. Nĩ kyaũ kĩnatumie mũndũ mũka mũito ooka ũkua atwawe vaya volisi, akanyamaĩaw'e vo, na ndeũtwawa kotinĩ, tĩmũatĩĩe ku, ekale vu nginya mũũme esokova 30,000 siane, nĩ kenda esa ũthi kumya mũka. Kĩveti kyu kĩnesie kuma vu saa 3 sya wĩoo, kuma akwatiwe saa 7. Anakwatiwe ataĩte. So ithyĩ tĩasya andũ aa nĩtwenda tĩmanye mo nĩ mwaũ, nũndũ tĩinesa ũmaelewa nesa, nũndũ NEMA nĩ government agency kana parastatal, na ĩtwĩsĩ kana parastatals syonthe syĩthaa na ngalĩ, na ĩtwĩsĩ ngalĩ sya parastatals syonthe syĩthaa na ngalĩ ndune, na namba sya blue, ĩndĩ meũka na ngalĩ o ivw'aa o ila twĩ o nasyo kũu o ta private. So tĩinesa elewa nesa kana andũ aa nĩ ma NEMA kana ĩ ma kyaũ. So kĩo kitũ ti kĩu, twenda tĩmanye, nũndũ andũ maitũ nĩmathĩnĩtw'e mũno vyũ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, kuma Kakũyũnĩ ka Ngũndũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Mũndũ mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV syũngamĩte saa 1 na ndatĩka 54 kwa oyu twamba kũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, ĩndĩ ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Sikũkũnĩ nĩtwendaa maũndũ maseo, nũndũ yĩthĩawa yĩ ĩvinda ya kũtana. O nayo ĩ nzeve yĩthĩawa yĩ mbailu o ũndũ wendete. O naitũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩtũkwenda kũkwongeleela ũseo ũũ. Nĩtũũkũnenga discount ya sikũkũ ya kũtangasĩthya naitũ, nĩ kenda ũmanye nĩtwĩthaa tũkũtambũĩte. Ĩyosee mũthĩnzĩo ũũ wa sikũkũ tene. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0707 065 000 oyu. Lilikana, no ũtangasĩthye nginya Facebook page ya Mũtongoi TV na page ya Mũtongoi FM, o vamwe na channel kya Mũtongoi TV stroke FM YouTube. Yu kĩwanza nĩkyaananie, nue wĩkwete, nĩ ofa ya Christmas na mwaka mweũ ya kũtangasĩthya viasala kana wĩa waku vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0707 065 000. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wĩndi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe. Ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ tiw'o ũthimbũ, ũũ tiw'o ũthimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase, tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya, na ĩndĩ tũisonga na mbee nĩ kana ĩvindanĩ yĩĩ kũendee na kũkũsĩĩwa mwoo wa mawĩa na amũika aingĩ kũendeea na kwanganga kũndũ na kũndũ maimantha mawĩa o na ĩtina woo kũsoma. Yu ene syanda kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya meenda amanyĩw'a mekonie na masomo ma kĩ-ũvundi na kũeka kũsembea kũsomea mawĩa ma ovisi ala me na mwoo mũno. Kwĩanana na Kevin Osundwa kuma mũveanĩ ũmwe wa kwĩkĩthya mũtiani vaa Kenya, ICM, nĩ kana yu nĩvatonyeka thĩna ũũ wa mawĩa Kenya ũkaoleka ethĩwa silikalĩ nĩkũendeea na walani wa kĩsomo kya CBC. Daniel Mwongela ena ĩlivoti mbeange. Kwĩanana na Felix Munyi na Kevin Osundwa, ala nĩ ene syanda mũveanĩ wa kĩsomo, nĩ kana ve na vata wa amũika kwambĩĩsya yu kũisya masomo ala ma kĩ-ũvundi vandũ va kũsembea masomo ala meũkonany'a wĩa wa ovisi. Mew'ĩte kana ũtalo mũnene wa amũika ala maendee na ũkosa mawĩa masomeete mawĩa mate ma kĩ-ũvundi, ũndũ ũla yu aingĩ moo matatonya kwĩyandĩka. When you look at the market today, we're saying that there are no jobs out there, right? We're all saying there are no jobs out there. Everybody says that. We said that 20 years ago, and I believe the people, many people that were before me, you said the same thing at some point. But you went out there and realized that there are a lot of opportunities. And the way you look at it is, when you're going out there into the world, one of the questions you need to ask yourself is, what problem am I solving? Because when you go out there and you're doing the same thing that anybody else has done before, then you're not necessarily adding value. You're just having a job to get a salary and go home. So you ask yourself, what problem can I solve? If you're complaining, you're not giving a solution, because we say success is identifying a problem that you want to solve. So which problem are they going to solve out there? If you gradually have the skills, the competence, the hands-on, it's a course that will help you. And we also look at our economy. We're still a growing economy. So how many graduates are there every year? There are so many graduates. Universities are giving out, and you'll find like University of Nairobi will give you two graduation a year, and so on. So those graduates out there are so many. But for me, if we can go for competent base, and that's why we talk about that education where we have skills, then we'll have people not looking for employment but being able to create. They'll start small. I know it's competitive. They'll start small, but from there, they'll have skills that can help them fit in the market. O na ũu wĩ o vo, nĩmaelesye kana walany'o mweũ wa kĩsomo wa CBC nũtonya kwĩtha wĩ ũsũngĩo wa mathĩna ala maendee na ũkũsĩĩwa vaa nthĩ ya Kenya ma wĩa, nũndũ amanyĩw'a aingĩ meĩtha maisomea syĩndũ ila matonya kwĩka na moko na matonya kwĩyandĩka. The Ministry of Education having championed the element of CBC, especially in the TVET sector, where now we're talking about people are moving out of just the knowledge alone, but we are combining knowledge and skills. And it's a good thing that through KATI, through KENAPCO, private colleges and government colleges, all of them are giving us graduates who have technical skills that either they think about self-employment or they cannot have a progression. So, and also the parents to challenge them that as we admit the young people, let's go for colleges that have been approved, colleges that have recognized examination body, colleges that have been approved by the relevant ministry authority, so that we have people getting certificates that are recognized, certificates that can help them get opportunity there. Maneena ĩvindanĩ ya walany'o wĩ mwanya wa kwĩkĩwa ngovia kwa amanyĩw'a mbee wa 30 kĩmanyĩsyonĩ kĩmwe kya kĩũvundi kĩla kĩ vaa kauntinĩ ya Masako. We have skills. So obviously, you're not gonna sit at home and wait for the job to come at you. I'm gonna look for it. I'm gonna start mine. We always have to start from somewhere. First customer brings the next clients and bring the next client. So I'm gonna use my skills to start my own business. They go and they have to adhere to the standards that they have been taught in the institution. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masako. Maana ma ene nthĩ na ala manakuthũiwe kĩmavĩtyo kuma settlement scheme ya Mwandundu kĩsionĩ kya Kinango kauntinĩ ya Kwale kwa oyu maendee na kwĩkala myakonĩ ĩte mĩlũmu ĩtina wa kũng'uthũlwa kuma kĩthekanĩ kya eka 166. Ene nthĩ aa nĩmaendee na kwĩkaĩla silikalĩ ĩvikĩĩe kũmatũnga kĩthekanĩ kyoo ĩtina wa kũng'uthũlwa mate manenge livoti nĩ kĩtonga kĩmwe na kĩla kĩkũweta kana nĩkyo mwene kĩtheka kĩu, vala malasimĩkie kwaka nyũmba sya kũkwatĩĩa na ila syĩ vakuvĩ na waya sya sitima, ũndũ ũla mekũweta kana nĩ mũisyo mũnene kwa mathayũ moo. Angelina Mose ena maũvoo mbeange. Ene nthĩ ana ala mang'uthiw'e kĩthekanĩ kĩu kya eka 166 na kĩla kĩ ũtee wa lelũ wa kuma Mombasa kũthi mũsyĩnĩ wa Ilovi nĩmaelesya kana nĩmekũmbĩlĩtwe nĩ mathĩna maingĩ kuma yĩla mang'uthiw'e. Babangu mvunjo ulipokuja saa 7 za usiku, akashtuka, akafariki. Hii shamba ni yake. Mpaka dakika hii hatujapata msaada wowote kutoka babangu afariki, na tuko hapa kwa jua na mvua. Nafikiri mnanielewa. Na kuvunjiwa nyumba yangu pale, tukafurushwa, tukaja pale palipo kile kibanda changu. Tose, tukakuja hapa. Kutoka siku hiyo, sikuona mtu yoyote kufika hapa kusema wacha tumpatie msaada fulani. Hakuna. Tumekaa mpaka leo hii, huu mwaka nafikiria ni wa nne, hatujapata msaada wowote. Turudishwe katika shamba yetu tuliokuwa, kila mmoja amejenga nyumba yake. Ndio tunataka, kwa sababu hata kule kwa kuenda hakuna. Hatuna. Kwa sababu kama pale alipovunja, alituziba macho, akaja tayari akasema, "Mimi nimemvunjia, lakini shikeni fidia yenu. Kila mmoja ashike fidia yake akatafute mahali." Si ingekuwa sawa? Leo hakufika mpaka saa hii, na hatuna mahali pa kuenda, na hatumjui ni nani. Tufanye nini? Serikali, tusaidieni. Sisi tuko na shida. Nĩmakũweta kana nĩmekũmbĩlĩtwe nĩ mathĩna maingĩ nĩ kumana na nyũmba ila makwĩkala ta mawau ma kĩla ĩvinda, vala makũweta kana kuma mang'uthũwa na ĩla nĩ myaka 4 mbĩtu, vaiĩ mũtongoi o na ũmwe waavikie kwĩyumĩlya kwĩthukĩĩsya kĩĩo kyoo. Sasa kutokea tangu tuvunjiwe mpaka dakika hii ya sasa, hatujaona chifu wala hatujaona gavana wala hatujaona mbunge yoyote wala serikali yoyote haijafika hapa kwetu. Tulivyovunjiwa kulikuja watu wa Red Cross wakatuandikia kama wanatuandikia msaada, na hao wakaenda na hawakurudi mpaka dakika hii ya sasa. Saa hii tumekaa hapa, hatujui kunaendelea nini, kwa maana hawatuambii. Tunaambiwa tu mara, oh, sijui pesa zimetoka, wanatuteka nyara hivi, wanatupeleka hivi, wanatupeleka hivi. Sasa hatuna pahali kwa kwenda sisi. Tumekaa hapa na hatuondoki, ni mpaka tujue tutalipwa ama tutaregeshwa ndani. Hatuondoki, tuko hapa. Manyoka ni yetu. Hata juzi niliua nyoka mkubwa sana kwangu nyumbani, kama ameingia hapo. Nĩmakũlya mavikie kũtũngĩwa kĩtheka kyoo na kĩla maveniwe nĩ kĩtonga kĩmwe vate na livoti kana kũtũngĩwa ngalama, vala yu mekaĩla silikalĩ ĩvikie kũlikĩlĩla katĩ na kwĩthukĩĩsya kĩĩo kyoo. Serikali, tusaidieni. Sisi tuko na shida. Mtu unalala na nyoka. Mvua ikija, unakaa unasimama mpaka mvua iishe. Baridi, jua. Kweli ni binadamu huyo? Sasa ni sawasawa wanyama sisi. Sio watu tena. Watoto wanaumwa. Hata mimi wangu nimempeleka karibu ya tripu tatu sipitali, na nikifika naambiwa ni pneumonia kwa sababu ya baridi ya hapa. Hatuna pahali kwa kuenda, ndio maana tumekita hapa, na hatuna hata pesa ya kuondoka hapa, angalau twende tukatafute pahali tununue. Hatujui tutaanzia wapi. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Angelina Mose. President William Ruto yu nĩwe mwene kĩvĩla mweũ ngwatanĩonĩ ya East African Community, EAC. Ruto eoselela ũtongoi ũũ kuma vala ve mũsumbĩ wa South Sudan, Salva Kiir, ũla mwaka wake wa ũtongoesya ũvikie mũthya. Nthĩnĩ wa ũmbano wa 24 wa EAC mũkutanonĩ wa kũtanĩa myaka 25 ya ngwatanĩo ĩĩ, ũla ũnaendeeie Arusha, Tanzania, Kenya nĩnathanie kũendeea kũtongoesya ngwatanĩonĩ ĩĩ na maendeeo. The success of the East African Community depends on sustainable financing. The adoption of the 65% equal and 35% assessed financial formula is an important step towards equitable contribution and financial stability. However, I urge partner states to uphold their commitment to the timely disbursement of statutory contributions and fast-track the implementation of the sustainable financing mechanism. This will ensure the EAC Secretariat is well-resourced and empowered to deliver on its mandate. The evidence of our integration is visible in everyday life of our people. Today, a small business owner in Jinja can sell their products in Mwanza. A farmer in Kigali can access markets in Nairobi. Entrepreneurs across our region can tap into a vibrant market of approximately 300 million people. These are the real transformative outcomes of our efforts to build a unified, economically integrated East Africa. As I usher in the coming chairperson, I am grateful for the support that I was accorded by Your Excellencies and all the organs and institutions of the community. I also wish to thank our development partners for their support to the projects and programs of the community. I warmly request that the support accorded to me be extended to the incoming chairperson. Wimbo wetu Afrika Mashariki, na naomba ni quote, tunasema, jumuiya yetu tuilinde, tuwajibike, iimarike, tuwajibike na iimarike. Umoja wetu ndio nguvu yetu au nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Tumeweka maneno haya kwenye wimbo wetu ili tuwe sehemu, kudumu kwa jumuiya yetu iwe sehemu ya kufikia Afrika tunayoitaka, tuweze kuweka mchango wetu kwenye Afrika tunayoitaka. Mũtandĩthya ũmwe kuma sokonĩ wa Tala kũya Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ kwa ĩsyĩtwa Alphonse Mũtukũ nĩwaumya wĩtano kwĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ Wavinya Ndeti kũlikĩĩla na kũĩkĩĩthya kana nĩwatũngĩwa ilovia syake silingi 73,000 ila ũkũweta ta watũmie kĩ-mavĩtyo nambanĩ ya ndevi kana paybill ya kaunti ya Masakũ. Mũtukũ aweta ethĩĩtwe aitambũka maovisinĩ ma wosany'a wa koti mũsyĩnĩ wa Masakũ kuma mwei wa thanthatũ, ĩndĩ aithiũũkw'a kavinda kũikangĩ na kũnewa mawatho mate kwĩanĩw'a nĩ maovisaa ma kanzũ ala maĩlĩte kwĩthĩwa maimũtetheesya kũkwata ilovia syake, o na kwĩthĩwa metĩkĩlile kana syĩvo. Paybill ya bengi yakwa. Vandũ va nĩkĩe paybill ya bengi yakwa, neekĩa paybill ya account. Na mbesa syathi kwa account. Ũnĩ wake nĩw'o namanyie kana mbesa ndũmie makosa. Naatĩĩa nathi kwa Safaricom. Safaricom mathi mambumĩsya statement, namanya vala mbesa natũmie. Neethĩa 73,000 neekĩa akauntinĩ, paybill-inĩ ya account ya kaunti ya Masakũ. Kuma vu nĩno nathi kwa Safaricom, nĩnanengiwe mĩthenya ĩtatũ. Newa nĩmanenge 3 working days. Ĩla nasyokie kwa Safaricom, mambĩie nĩmaneenie na andũ ma Masakũ, na ũla ũneeniwe nake aisye nũkũrespond, lakini by masaa ala wanengetwe, mĩthenya ĩla wanengetwe, ndarespond. Na ndĩkaa mwiso aekie kwosa simũ. So, yu kuma vu, mũndũ wa Safaricom anĩwe advice nĩatĩĩe maovisinĩ ma kanzũ. Neethĩwa ndiuma o vaa Tala ngathi Masakũ, ngavinga wĩa, ngathi Masakũ, nambĩĩa kwa revenue, kwa cash office, vala neethĩie secretary anĩlivaa vala ve mũndũ wĩtawa Mark. Mark ambĩa nĩende nĩandĩke valũa wa reversal, ũla naĩ naw'o watw'ĩka wĩna makosa. Neewa nĩandĩke valũa. Naandĩka ũngĩ ũyũ. Na ĩla naandĩkie ũyũ, namũtwaĩa Mark. Mark athi afaili. Amina ũfaili, eekĩa failinĩ ya M-Pesa reversal. Ĩla ambavo wambĩie nĩ namba 26 nthĩnĩ wa andũ ala meũndimandi kũreversal mbesa. Na ambĩa nĩende nĩkale ĩtina syumwa ilĩ, nĩsyoke ĩngĩ ovisinĩ ũsu. Ũsu nĩ kwaĩ mwai wa mũonza yu, matukũ elĩ nĩw'o natwaĩte valũa ũsu. Kuma vu neethĩwa ndithi ovisinĩ, ĩtina syumwa ilĩ ngathi ovisinĩ o Masakũ, ngavinga wĩa, ngathi Masakũ. Na nĩndatĩte ũndũ vatonyeka. Auma twaumya, ĩla naendie vala ve Mark several times, ambĩa pipe nĩwatwaie kwa head wa accounts, ũla nĩ Dan Mutula. Tiwe wanĩlivaie ofisinĩ ũsu, anĩlivaa ofisinĩ ũsu. Natw'ĩkĩka, nathi vo nĩneethĩie vaili yakwa vo. Na ambĩa nĩwĩsĩ kesi ĩsu, Mutula, ũla nĩwe mũnene wa accounts. Na ambĩa nĩneteele mbesa, accounts inamba ũnewa mbesa. Syanewa mbesa, tũkembĩthw'a andũ ma mbee kũtũngĩwa mbesa, andũ ala maĩvie mbesa maĩ makosa. Na nĩnaendie vo mũthenya ũngĩ, nathi neewa ĩnũke ĩngĩ ĩtina wa syumwa ilĩ. Ĩla ĩnaendie ĩtina wa syumwa ilĩ, Dan ndanetĩkĩla mbone. Secretary yake anangũlilye nĩenda ata. Na nekala vuvu kuma saa 7 mpaka saa 12, saa 11 na 45. Nĩw'o naumie ovisinĩ ũsu. Andũ mavingangaa na menũkaa twatiwa vu. Lakini Dan anaĩ na andũ vu nthĩnĩ. So, o vau mo mũnene, vaiũka o vailika ũngĩ. Nyie nekala vuvu nza nesa ũnoa nakĩta kwĩnũka. Kwoou tiw'o ngũkũlya Madam Governor, Her Excellency Wavinya Ndeti, alikĩĩle, aneene kĩndũ tũtũngĩwe mbesa. Vaa nza nĩ vavyũ, twĩthĩĩtwe tũithũkũmaa thĩna. Ngalĩko ĩno nĩ na mavata ma mũsyĩ, ngalĩko ĩno ĩngĩ nayo nĩ na loni, na ĩndĩ naw'o wĩa wĩ down. Yu ona walilya nĩta kĩvanda kĩthei. Nĩkwĩmbĩthya mbesa syakwa syakwamie. Nĩthĩĩtwe ndikova, na wa kelĩ ndinaĩsoka. Ala mangovethasya mbesa mano. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya Alphonse atũmĩie silingi 73,000. Na ĩndĩ kwa oyu twamba kũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Siasa nĩ ũndũ ũmwe na andũ elĩ me soko, ũmwe na mbũi, ũngĩ na ngũlĩ. Ve ũmwe ũkũmbĩĩwa nĩ andũ aingĩ, na ve ũla ũkwĩsa kwĩnũka na mbesa. Ve andũ mekwasya Akamba mai silikalĩnĩ, kwani nyie nĩ Nzaluo? Hatukukubaliana na Ruto ati tuwe na serikali ya mseto. Hatuna mseto. Ũteti nĩ ũndũ ũmwe na kũsyĩma, lasima wĩkale ũteete makenge. Vai kĩvathũkany'o kĩnene kya siasa na kũtha. Ndwaĩle kwĩlĩĩla kyonthe kĩla wĩ nakyo na kũmanya saa sya kũkola kwĩ vata. I will be loyal and faithful. Rigathi Gachagua has committed crimes. That is the threshold. Please leave me alone. Nĩwaĩle kũsisya mũno ũndũ ũkwoseka andũnĩ ũteũvũthya mũndũ o na wĩva, na ũimanya vai yĩika ya ũvũthĩĩsya. I have almost become a lonely voice in the presidency. Before you tax us, give us jobs. Siasanĩ nĩ kũmanya kũthima nzeve na kũnenga andũ kĩla mekwenda. So Kenyans, if you hear Ruto will be one term, you begin to say, "Ataiba, atafanyika namna gani?" It will not happen. Mbaĩ ĩno ĩnambĩĩe ũthei nũndũ mĩtĩ syakwa. Asisya development ĩla nĩmwĩkĩte myaka 200. Asami nĩmesĩ kana kwĩkya mbeke nĩkwendaa ũtũĩka na akili yĩ ĩũlũ. O na ngewa ya kwasya nĩenda ũtw'ĩka running mate ya mũndũ, ngewa ĩsu yaĩle kũekana nayo. Na Raila akaũngama ĩngĩ, naitũ tũkaũngama, na Ruto akaũngama, na akooka namba itatũ. Ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba yĩ o na atongoi, andũ matonya o kwĩkala nthĩ makeka planning nzeo. Mũtongoi witũ, tĩisianĩsya na tĩitetheanĩsya wĩthĩe nĩtamwongela lato. Mheshimiwa Kalonzo nĩwaĩlĩte kũete leaders ya onthe. Tũsisye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana na Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. O twendee na kũtanĩa maisha ma kĩũmũnthĩ, nĩ ũseo tũlilikanae na kũmanya umo witũ, nĩ kenda tũelewe yo ithyĩ naaũ, tumĩte va, na nĩ mĩtuo yĩva yaĩ na aaũmau maitũ ala meetiwe ĩvindanĩ ya navu tene. Mũndũ mũe aumasya ũĩ, nake mũoi ekaa kũoa, oae. Mũoi ndũthelaa eka, weew'ĩle, ũthelaa ta na ve nzyawa. Tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nakũ? Ũkw'a ti ũseo kũvũthĩĩsya maũndũ amwe na kwasya nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda. Kwa ngelekany'o, we nĩwĩsĩ andũ ma mbaĩ ĩmwe Kĩkamba mayaĩlĩte kũtwaana? We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa. Mbaĩ nĩyeethaa yĩsĩ kana ithyĩ twĩ aũme na twĩ na mĩao ĩla yaitũ. Nĩnĩthaa na ng'ondu ya Waithu, na ngethaa ng'ondu ya Mũlĩndĩtĩ, na ngetha na ng'ondu ya Mũvu. Ĩla mũtumĩa weethaa e mũsyĩ, kĩla mũndũ w'onthe nĩwamũnengae ndaĩa. Kĩthĩo nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩsĩ, o na ethĩwa ti kũatĩĩa. Komana na Ndakĩtalĩ Mũnyao. Nĩkilya nathia kakauko, nĩkilya nathia kakauko, nĩyĩle mũtanu kũya. Kĩlungunĩ kya kĩthĩo kya Mũkamba, kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kĩla wakyumwa, syaũngama saa 1 wa kĩoko nthĩnĩ wa kĩlungu kya Tũathimwe. Nĩũvoya syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto, vamwe na itau, vamwe na mawũmĩsye ma ana mwenyu, na eĩtu a mwenyu, na asyai maku, ũndũ o na ve asyai mamenaa syana imwe, nĩũvoya Yeova Ngai aũkomboe na kĩmena kya mũsyĩ. Vala elĩ kana atatũ mombanĩte ĩsyĩtwanĩ ya Ngai, nake e vo. Aũtangĩĩe na kĩwĩu kya mũsyĩ, aũtangĩĩe na kĩvũthya kya mũsyĩ. Tũkwate kyaũya kya veva vamwe vaa Mũtongoi TV, tũikũetee ũtavany'a wa Bishop Lazarus Musyoka, ũla ũtongoesye kanisa wa ATG, ũla wĩthĩawa nthĩnĩ wa hall ya KFA, ĩla yĩ vakuvĩ na Huduma Center na ĩsyaanĩtye na vengi wa Equity. ATG Machakos, where divinity meets humanity. Nĩ kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya. Na ĩndĩ tũisonga na mbee nĩ kana amwaitũ kuma isionĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Embu nĩmakwatana kwa ũmwe kũmũtetea ngavana wa Embu Cecily Mbarire, na ũla wĩthĩĩtwe ayũkitwa mũno nĩ atongoi kĩvathũkany'o vamwe na ekali kumana na ũthũkũmi wake. Nĩmaelesya kana Ngavana Mbarire nĩwĩthĩĩtwe aithũkũma ũndũ vaĩlĩte na ndeũkitwa nũndũ wa ũthũkũmi wake mũthũku, ĩndĩ kĩla kĩendee nĩ kĩvũthya nĩkwĩthĩwa nĩ mũndũ mũka. Maikũlya vethĩwe na ngwatanĩo katĩ wa ekali ma Embu no kana maendeeo mavikĩe kwoneka. Tunaona kila wakati gavana hata akifanya jambo zuri, anaambiwa hafanyi kazi, anatusiwa tu matusi hata ile hatuwezi ongea kwa mitandao. Tunaambia watu wa mitandao waache, wakome hiyo mambo ya kila wakati wanaandikia gavana mitandao kumwambia hivi vile hajafanya kazi. Na sisi wamama tunaona gavana wetu amefanya kazi. Ile kazi amefanya hata ni nzuri kuliko ile imefanywa last time. So, we are very annoyed sababu hatuoni sababu ya kiongozi amechaguliwa na wamama na akachaguliwa na watu wengine kusimama kuongea mambo ya gavana hafanyi kazi. Tena hata MP wetu Mukunji alisema gavana ndiye anafanya president atusiwe, na hiyo ni mambo ya uongo. Langu ni kwanza kusikitika tu kwa sababu wakati tulikuwa tunafanya campaign, tulifanyia campaign hawa viongozi wakiwa kama timu moja. Gavana wetu, MP wetu na hao viongozi wengine wote. Lakini sasa, kwa sababu ya gavana vile amejitolelea na ile kazi amefanya, kazi ambayo tunaiona, tunaienzi sisi wenyewe, ndio wengine wanaanza kumpiga kwa sababu ya kumdharau kwa kuwa yeye ni gender, kwa sababu yeye ni mwanamke. Na hiyo ni tisho la kutosha, kwa sababu wameona ya kwamba ile kazi huyu mama anafanya, wao hawana uwezo wa kufika hicho kiwango. Mimi ningeomba wale viongozi wetu wote tuko na wao washikane. Tunajua tuko na gavana wetu, our Cecily Mbarire, ako na deputy, tuko na ma MPs. Ningeomba kuchafuana waache, ili tujenge nchi yetu ya Embu, kaunti yetu, ili tuige mfano mwema kama zile kaunti zingine. Na ningewaomba, let us learn to the other counties where people have developed, where people have already developed. Tuendelee kusoma, tusome yale mazuri, tukuje tutende huku kwetu Embu, tusiwe ati kazi yetu ni kwenda kusoma na tutakuja kugombana. Tafadhalini, ningeomba serikali yetu, watu wa Embu, tusiwe na magombano ili tujenge nchi, tujenge boma na hata watoto wapate kufanya kazi. Ningependa watu wajue ya kwamba gavana anafanya mambo. Ni wachimbe wajue vizuri. Waache kuwa wanakuja wanaambiwa sijui hajafanya, sijui ako na kalinda, sijui nini. Kwani mtu akiwa na kalinda hawezi fanya kazi? So, let us tushikilie gavana wetu so that aendelee kutufanyia kazi yetu na so that tusiregret tukiwa watu wa Embu. Thank you. Nĩ ũvuũkyo kwĩ intern ala manaĩ maovisaa ma clinic, medical officers, na ala ma pharmacy ĩtina wa mũvea wa ũiiti na ũima wa mwene nthĩ kũnengana milioni mbee wa 965 ta ndĩvi ya interns aa kwĩanana na kĩwango kya masomo moo. Mbee wa milioni 528 nasyo nĩsyanenganwe kũĩvĩa makoani makũũ kwĩ maovisaa aa ma ũiiti. Kĩĩ kyeekwa kũĩkĩĩthya kana interns ala matũmĩtwe kũiitĩa isionĩ kĩvathũkany'o nĩmathũkũmaa vate na mathĩna ta wonany'o wa ũĩkĩĩku wa mũvea ũũ kwĩ athũkũmi na ũthũkũmi mwaĩlu kwĩ ene nthĩ. The Ministry of Health is pleased to announce the successful payment of monthly stipends and accrued arrears to nursing officers interns, clinical officer interns, medical officer interns, and pharmacist interns. This marks a significant milestone in our commitment to support healthcare professionals at the foundation of their career while strengthening Kenya's healthcare system. A total of 965,875,345.60 Kenya shillings has been disbursed to interns in the following cadre: 826 medical officer interns with degrees, 274 pharmacist interns with degrees, 71 dentist interns with degrees, 140 clinical officer interns with degrees, 1,185 nursing officer interns with degrees, and 1,251 clinical officer interns with diplomas. The amount comprises 528,615,125.60 Kenya shillings in arrears payment and 110,668,070 Kenya shillings in regular payment for nursing and clinical officer interns. A further payment of 326,592,150 Kenya shillings has been made as arrears and regular payment for medical officer interns, dental officer interns, and pharmacist interns. This payment ensures that all posted interns in their specified cadres receive their dues without delay, demonstrating the ministry's dedication to addressing the welfare of healthcare workers. This should be able to support the intern doctors and other interns in terms of their payment. And as we have said, we will continue to discuss, you know, with the healthcare unions to ensure that we have a finalization of the CBA.